Burung ini mematuk pohon ribuan kali sehari, tapi otaknya nggak pernah kenapa-napa. Burung pelatuk mematuk dengan kecepatan dan tekanan yang kalau kena manusia bisa langsung gegar otak parah. Tapi dia punya sabuk pengaman alami. Lidahnya yang panjang melingkar sampai membungkus seluruh tengkoraknya. Jadi bantalan peredam kejut buat lindungi otaknya. Berkat desain unik ini, pelatuk bisa mematuk sampai 20 kali per detik tanpa cedera sama sekali. Alam ternyata punya cara aneh banget buat melindungi makhluknya.